J'ai besoin de prendre mon temps. Laissez-le-moi, c'est plus simple ainsi. Je ferai tout pour freiner et respecter mes ardeurs comme mes malices. J'ai besoin d'aller au fond d'eux pour exprimer le mal comme le bien. Tout va bien à présent que je me sens. Tout va pour le mieux à présent que je le sens. Pas sûr. Je reste en garde. J'ai peur qu'on me force. J'ai mal d'être sans force. J'ai besoin de temps. La retrouver à nouveau demande le pardon de tous les actes manqués et des répercussions subies pour l'éternité qui seront gravées. Mais rassure-toi, aussitôt recraché. J'ai mal, je sais. Ma souffrance ne s'exprime que dans le moi qui tombe bien souvent à mon plus grand désarroi en déchéance de ne pas savoir établir son soi. Chez moi, bien mieux qu'ici, je saurai avoir confiance car seule la foi me sauvera et me redonnera force. Pas de précipitation. Je sais que je me cache encore bien trop, mais patience. Mes aléas ne seront pas vains. Ils seront partagés, compris et lus. Ils seront marqués à jamais, pour l'éternité, dans le méandre de mes yeux qui voient tout ce qui n'aurait dû m'échapper. Pardon. Pas de repentir. Juste un dialogue par là qui chante avec vous autres. Les premiers jours où j'étais frêle et encore toute forte. Vitesse ne fait que ralentir le temps car la force résiste dans son anéantissement. Je donnerai le temps à tous ceux qui sauront me le laisser uniquement. Aussi long soit-il. Qu'importe qu'il soit récompensé, on devra m'écrire à la cheville son amour qu'on n'osera pas regarder. Et là, je verrai la souffrance de s'affronter. Auquel cas, je m'en irai, errer dans les rues lamentables de mes mémoires sauvées, par les brouillards fulminants dans le crâne et ruminés par des fils à penser, toujours trop puissants. Il détruit avec assurance d'être toujours là, d'échapper au sort de sa propre mort, mais heureusement, on ne s'illusionne qu'un temps. Avant de rencontrer les autres qui nous montrent un chemin bien grisé, des grès de possibilités restreintes d'une dureté d'apparence, ils sont là pour nous montrer l'obligeance et la grâce.